keadaan haus. Fanazalah, maka baginda menyuruh kepada beberapa orang sahabat untuk mencari air. Terjumpa dengan seorang perempuan yang membawa air, lalu kemudian ditanya. Singkat cerita, perempuan itu ketika ditanya air, dia pun sedang membawa air pada ontanya. Kata Sayyidina Ali mengatakan, meminta bertanya air itu di mana. Dikatakan kalau yakni air itu sudah yakni yang ada hanya apa yang dibawa oleh perempuan itulah. Kemudian kata perempuan itu, untuk apa kamu cari air? Mereka menjawab, untuk ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perempuan itu mengatakan, as-sabi. As-sabi ini adalah orang yang keluar daripada agama nenek moyangnya. Itu namanya as-sabi. Waktu itu gelaran yang diberikan oleh kaum musyrikin Quraisy kepada baginda Rasulullah adalah as-sabi, karena Nabi dianggap keluar daripada agama nenek moyangnya. Walaupun agama nenek moyang Nabi itu adalah agama tauhid, yakni Nabi Ibrahim, Nabi Nuh, Nabi Ismail dan semua. Tapi karena mereka sudah melabelkan agama nenek moyang mereka dengan menyembah berhala, maka dianggap Nabi yang tidak menyembah kepada berhala keluar daripada agama nenek moyang. As-sabi, yakni yang keluar daripada agama nenek moyangnya, yakni gelaran itu orang musyrikin yang memberikan gelaran kepada Nabi. Maka kata dua orang itu, salah seorangnya adalah Sayyidina Ali, itulah yakni yang dimaksudkan adalah orang yang diberikan gelaran oleh kaum musyrikin, bukan memberikan pembenaran kepada makna yang disebutkan atau dilabelkan kepada baginda Rasulullah. Kemudian dibawa perempuan itu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu kemudian dibawa air tersebut diturunkan dan dibuka mulut qirbah. Qirbah itu tempat untuk tuangkan air, dibuka oleh Nabi, dituangkan sikit ke sebuah mangkok, selebihnya dikembalikan dan diikat oleh Nabi. Setelah diikat balik, diambil. Jadi qirbah itu mempunyai banyak ikatan. Ada ikatan yang besar, yaitu biasanya ikatan yang besar yang di atas itu untuk mengisi. Ada ikatan yang lain yang kecil, yang dibuka kalau untuk minum atau nak tuangkan. Mulut kepada qirbah yang besar untuk mengisi itu diikat oleh Nabi setelah dituangkan sikit. Tempat untuk membuka ikatan yang kecil yang biasa digunakan untuk minum itu dibuka oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Digunakan untuk wudu, digunakan untuk minum, dibagi minum manusia sekian ramai, dibagi minum kepada binatang juga, sampai semuanya minum. Padahal itu hanya qirbah sahaja yang cukup untuk beberapa orang sahaja. Semua minum, semua sampai yang janabah itu pun juga dibagi air untuk mandi, tapi tak kurang daripada qirbah tadi yang dibawa oleh perempuan itu. Bahkan yang dalam qirbah bertambah lagi daripada yang dibawa oleh itu perempuan. Satu dituangkan oleh Nabi ke sebuah mangkok bekas, digunakan untuk wudhu semua, untuk minum. Ini lagi haus semua, tak cukup minum, simpan lagi mereka untuk perjalanan. Kata perawi itu mengatakan, yang air yang ada dalam qirbah itu lebih banyak daripada sebelumnya. Bukan sama, bukan kekal, tapi lebih banyak daripada sebelumnya. Itu yang sampai perempuan itu mengatakan, ini orang adalah tukang sihir terhebat yang ada di langit dan di bumi. Asharan nas fi hadza fi hadza. Tukang sihir yang paling hebat dibagi isyarat ke langit dan ke bumi. Yani kalau ada makhluk di langit pun juga, yang paling hebat tukang sihirnya dia. yakni Nabi SAW, atau dia seorang Rasul. Kemudian setelah selesai daripada itu, baginda Rasulullah memberikan korma kepada perempuan tersebut sebagai balasan daripada ihsan yang didapat
oleh kaum muslimin disebabkan perempuan itu membawa air, walaupun airnya tak kurang, bahkan lebih, diberikan oleh Nabi SAW dengan pemberian korma sebagai hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Itu perempuan yang menyaksikan keajaiban yang luar biasa yang disaksikan oleh perempuan tersebut daripada mukjizat Nabi Muhammad SAW. Pernah berlaku juga kepada Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud sebelum memeluk kepada agama Islam, beliau adalah penjaga kambing kepada salah seorang daripada kaum musyrikin Quraisy. Satu hari Nabi lalu terserempak dengan Abdullah bin Mas'ud. Waktu itu kalau tidak silap saya, beliau dengan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kata baginda Rasulullah, bolehkah kamu memberikan kepada aku susu daripada binatang atau daripada kambing, susu kambing yang kamu jaga ini? Kata Abdullah bin Mas'ud, saya hanya pengawal, penjaga, bukan saya punya. Saya tak ada hak untuk nak berikan susu daripada kambing yang saya tak punya. Walaupun waktu itu belum memeluk kepada agama Islam, tapi amanah itu ada. Maka kata Nabi, meminta izin untuk memerah susu daripada kambing yang tak bersusu. Kata Abdullah bin Mas'ud, kalau daripada kambing yang tak bersusu, terpulang kepada engkau, susunya pun tak ada. Maka dihampiri oleh Nabi, ditepuk oleh Nabi SAW, mengembang itu tempat perahan susu kambing dengan penuh dan diperah oleh Nabi SAW, diberikan kepada mereka semua, Sayyidina Abu Bakar, sampai Nabi pun minum, lepas itu mengempes balik. Dan kejadian itu pun juga disaksikan oleh Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud dan menjadi sebab Islamnya Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud. Gal satu hari baginda Rasulullah dalam perjalanan, musafir dalam peperangan. Waktu itu kekurangan air. Dan air adalah merupakan bekalan utama yang lebih utama berbandingkan kepada makanan. Waktu itu air habis. Perjalanan masih jauh. Kata sahabat mengatakan, ya Rasulullah, baik kita sembelih onta dan ambil air yang tersimpan di dalam onta. Karena onta kalau sekali minum banyak dan disimpan air itu di perut onta. Jadi diambil sikit-sikit oleh onta itu sehingga ontanya tetap segar. Manusia yang di atas tak segar sebab airnya sudah habis. Maka kata sahabat mengatakan, kita sembelih onta, air yang di dalam tu kita boleh manfaatkan untuk minum. Maka kata Sayyidina Umar bin Khattab mengatakan, ya Rasulullah, ini kalau onta mau disembelih untuk diambil air, berapa kapasiti air yang ada dalam perut onta dengan keperluan kaum muslimin yang ingin minum? Semakin banyak yang ingin minum, semakin banyak keperluan kepada air yang tersimpan dalam perut onta, semakin banyak onta yang kena disembelih. Kalau onta disembelih, macam mana kita nak meneruskan perjalanan yang masih begitu jauh yang memerlukan kepada onta? Kata Sayyidina Umar, ya Rasulullah, kalau begitu kumpulkan saja makanan-makanan yang ada, doalah kamu kepada Allah supaya Allah memberkati makanan ini. Idea Sayyidina Umar bin Khattab. Pandai, cerdik, tahu akan adanya mukjizat. Gal diletakkan macam kain, kemudian kaum muslimin meletakkan makanan di situ. Yang ada apa saja, yang sisa-sisalah. Nabi berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, itu makanan diambil oleh kaum muslimin sebanyak itu tak kurang itu makanan yang ada di dalam kain tersebut. Semua kenyang. Yang diletakkan dalam kain itu kekal macam itu, tak berubah. Lepas itu mereka kehausan, ya Rasulullah, macam mana sekarang haus? Doalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Kekuatan untuk mendapatkan bantuan dari Allah Subhanahu wa taala cukup luar biasa kepada mereka. Nabi berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, hujan turun, subhanallah, itu hujan turun hanya di keliling Nabi dan juga kalangan sahabat waktu itu. Tempat lain tak ada hujan. Di situ turun hujan, minuman diisi, mereka punya qirbah, keperluan. Melangsungkan perjalanan, sebelah sana kering. Hujannya hanya turun di sekitar kaum muslimin sahaja. Yang cipta hujan, yang cipta Nabi juga. Semua yang di langit dan di bumi ini di bawah genggamannya Allah. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Kaf dan nun saja bagi Allah Subhanahu wa taala. Simple je, kaf dan nun. Kun fayakun.
Tapi bagi orang yang punya keyakinan thigah billah yang kuat, bukan macam kita. Kita walaupun kata yakin, betul ke? Masih tanya dulu. Sebab kita punya iman yang lemah. Hadza mereka para aulia, para anbiya, bila mana zahir satu keluar biasaan yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak merasa hebat dengan apa yang ditunjukkan oleh Allah, justru merasa menghinakan diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita kalau nampak sesuatu perkara yang hebat saja, sikit saja berlaku kepada kita. Contohnya, kita kalau geram dengan satu orang, dia suka kacau kepada kita, apa bla bla panjang lebar. Lepas itu dia naik motosikal, jatuh masuk longkang. Tengok gara-gara aku tuh. Dah tunjuk dirinya hebat. Tak suka kepada orang, dan orang itu sedikit tergelincir umpamanya, sudah menunjukkan itu gara-gara dia kacau aku. Mula bila kita diangkat darjat oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga orang dihukum gara-gara dengan kita. Macam dia dapat wahyu dari Allah Subhanahu wa taala sehingga dia boleh nilai apa yang berlaku kepada orang lain karena sebab dirinya ada kedudukan di sisi Allah. Faham dong? Justru mereka para aulia semakin ditunjuk kehebatan oleh Allah kepada mereka, semakin mereka itu menghinakan dan takut dengan al-zuhur. Fahimtum. Selepas itu barulah baginda Rasulullah mengatakan kepada perempuan itu, aku tak ambil air daripada engkau, tapi ini adalah air diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Air yang kau bawa tetap milik engkau, bahkan lebih daripada apa yang kamu ambil. Lebih daripada itu masih diberi korma oleh Nabi SAW. Balik rumah itu perempuan, kata ahli keluarganya, kenapa hari ini lambat datang? Aku berjumpa dengan, diceritakanlah apa yang berlaku. Maka itulah dia mengatakan dia tukang sihir yang terhebat, ataupun dia seorang rasul yang benar. Subhanallah. Yang berlaku kepada ihsan perempuan itu kepada baginda Rasulullah dengan memberikan air, setelah waktu berlaku peperangan antara kaum muslimin dengan kaum musyrikin, rumah perempuan ini berada di area peperangan antara kaum muslimin dan kaum musyrikin. Tapi area rumah perempuan ini dan orang kampung yang berjiran dengan perempuan ini tidak dikacau oleh kaum muslimin. Mengenang ihsan itu perempuan yang pernah memberikan minum atau air itu yang dizahirkan mukjizatnya oleh Allah Subhanahu wa taala pada ketika itu. Kaum muslimin tidak mengganggu itu rumah perempuan tersebut. Itu perempuan waktu itu tidak meluk kepada agama Islam. Memeluk kepada agama Islam bila setelah perempuan itu mengatakan kepada orang-orang kampung dan ahli keluarganya, kamu tahu kenapa itu kaum muslimin tidak perangi kepada kita sementara kita punya area adalah area yang boleh diserang, tapi tidak diserang oleh kaum muslimin. Tidak lain dan tidak bukan apa yang pernah berlaku sebelum ini, yaitu air yang diberikan oleh salah seorang perempuan kepada kaum muslimin yang menjadi sebab kepada kaum muslimin mengingati ihsan itu perempuan dan orang kampungnya. Apa kata kita masuk Islam? Satu kampung masuk Islam. Hanya bagi air kepada Nabi SAW. Allah. Kita hidup di zaman lebih jahiliyah daripada zaman jahiliyah. Bila mana peperangan yang berlaku antara kaum muslimin dan kaum musyrikin sampai kepada kawasan rumah perempuan yang berada di area yang boleh diserang juga, kaum muslimin tidak menyerang karena pernah memberikan air satu perempuan kepada kaum muslimin. Sementara di zaman kita sekarang, di tempat kaum muslimin, yang tinggal kaum muslimin, yang berperang kaum muslimin, tidak ditinggalkan serumah pun juga, melainkan dihabiskan dengan letupan bom. Yang lebih dahsyat daripada kekejaman kaum musyrikin waktu itu. Di mana cara baginda Rasulullah menghadapi peperangan kepada musuh yang bukan Islam pun juga pernah sekali berbuat baik kepada Nabi, diingati oleh Nabi SAW. Nasallallahu alaihi wasallam ya Rabb.
Wallahu